Tripitokot lega agede, doj babotte era no hana. Bhogoban Buddho hoi di jeye. Doj babotte era hi hi? Doj babotte era olo manujo era. Bhogoban Buddho manujo era no hebatte mana guri jeye. Ei jogodot, ei pittimir moddhe manuchun sorbo sreshto jib, manuchun geni, manuchunoi bekkani bujon. Pap, dhormo, punyo, bekkani bujon. Senottei manuchun ei jogodot moddhe jiggun prani jormeyon, se pranir moddhe manuchun sorbo sreshto. Ei senottei Bhogoban Buddho manujo era no hebatte mana guri jeye. Aro Bhogoban Buddho gora era, aro ed era hedde mana gollo Bhogoban Buddho. Te ekke ejette ed era, gora era no hebatte Bhogoban Buddho mana gojjede. Ettun aro goraun olode rajar sompotti. Tarare raja dokke tulona gora jai. Ei siyenotte ed era aro gora era no hebatte Bhogoban Buddho mana guri jeyede. Hugur era, sap era no hebatte Bhogoban Buddho mana gojje. Hugur era aro sap era Bhogoban Buddho no hebatte mana gojjede. Hugurun olode tara hi hoi, boyonkor prani, dor gore para prani. Tara jiyen mone hoi siyen tara han, era han. Ar sappuneyo thik sedokke. Tara jare hoye nekkar prani hoi. Ei senotte Bhogoban Buddho hugur era aro sap era no hebatte mana gojjede. Te aro Bhogoban Buddho mana gojjede singho era, bag era, sitto bago era, balugo era, negre bago era no hebatte hoye Bhogoban Buddho. Ei pranigun olode jaro bidire than, jaro bidire sangadik dor gore para prani. Ei erani hele bili ei pranigune tara baj pan. Judi manuchchune hande oi, hiyettun bile baj nigili. Te baj nigile henei singhogune, bakkune, sitto bakkune, balukkune aro negre bakkune te manuchchunore mari pelan di. Jaban jaro bidire tara bile baj pande. Ei senotte Bhogoban Buddho ei erani no hebatte mana gojjede. Tripitokot lega agede, bhikkhu sromonolai bada agede. Ei erani no hebatte hedde bhantegun sromonun tara jaro bidire den gorondoi, sadhona gorondoi. Te den sadhona gotte judi singho era baj, bago era baj, balugo baj judi nigilede oi, te bakkune tarare akromon guribar sombhabona thai. Ei senotte den sadhona gotteyo hosto oi. Te Bhogoban Buddho senotte bhikkhu sromonunore ei doj babotte era no hebatte mana gojjede.